Panai Angku Datuak Basa, salam kami. Iyo, Angku Datuak. Angku manitahlah ambo di adapan Angku jo niniak mamak ambo nan gadang basa batuah, nan tahu caradiak pandai, tahu nan bakeh urang batanyo, pandai nan bakeh urang baguru. Tiang adat sandi aluran, payuang panji marawa basa, adat kato nyawa nagari, itulah kato sabana. Nan umpamo kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, babatang sandi andiko, badahan cupak jo gantang, barantiang barih jo balabeh, badaun jo bunjuan. Babuah kato nan bana, ka pai tampek urang batanyo, ka pulang tampek urang barito. Ko sayo nantang manitah, indak jo puji namo jo gala, atau lai pamuji namo jo gala, jo sambah kapado Allah, jo salam kapado Datuak Basa. Sampaikan. Artinyo, jo salam kapado Datuak Basa ko kini, mamiliak pandang rupo, sambah balayang batujuan, rundiang banta bakasuik, tabayang barih jo balabeh, takana ukua jangko, mungkin jo patuik nan lah datang. Kalau iko nan bataliak nan latang, tumbuah nan bak sarupo ko kini, ketek-ketek makanan tanam, lah gadang makanan siang, babuah batangkai-tangkai, baantak batalun-talun. Bungo takambang mintak disuntiang, pulang maklum, Datuak Basa. Sampai di Angku Datuak. Bilanglah. Sapanjang kabanaran Angku Datuak tu, iyolah di tangan barih balabeh, lingkuang adaik basako, di namo basako usang, dalam daun banan. Rundiang babakasuik batujuan, lai tahadok badan diri ambo, batin kapado nan basamo. Tawalah badan diri ambo, biang nan labiah ambo cadiak, gantiang nan labiah ambo bukik. Tapi balah, den malang nan manimpo, jo seso nan lah datang, tapek bana ka badan diri ambo, bak umpamo urang baalang-alang, badan tinggi, bunyi lah jauah, tapi tibo capek lah datang. Ko Puti sadang nan bakini, manangih kumparan ditinggan batonyo lai. Samintaro banang ka kumparan, samintaro taraju lapeh ka tangan. Di wala kalam sakatigo, kato dilatak dalam bana, barih disimpan di balabeh, lai ka bajadi kito tu. Sampai, Datuak. Bilanglah. Sapanjang rundiang Angku Datuak, taserak ka tangah-tangah, tatabua kana rapek, tatumbuak di badan ambo, bunyi lah samo kami danga, rupo lah samo kami liek. Dek Datuak namonyo bapitua juo nan bapakai, kok lai pantang bunyi, kok indak pantang baragiah, sabalun kandak ka dibari, pintak karaguan nan takana pulo dek Angku Datuak. Datuak basamo di nan rapat, adaik basidang dalam adat, kato surang dipabulakti, kato baduo dipaiwa. Bak di nan sakarang ko kini, karano lah jalan nan tarantang baturuik, suli tagantuang nan matanuan, lah manuruik adaik, Angku Datuak. Lah dilapeh bayo-bayo, sipaik mananti, Angku Datuak. Insya Allah. Jadi, ba, Angku Datuak namo. Lalu? Iyo, di Angku Datuak namo, iyo panek nan parantiang, parak nan palintuang, iyo jauah bajalan, lamo sampainyo, tinggi buah, lamo ka jatuahnyo, talambek ambo mambalikan kato kapado Angku Datuak. Iyolah. Iyo, bayo-bayo, baitibo di dunsanak namonyo, kini lah buliah lah dicari, buliah dicari, pian salayang. Jikok buliah lah buliah diguliang, kok pipiah lah buliang, kini ko ditantang gayuang nan ka jambik, ditantang ka katong jahik, iyo dapek juo ka tarabiknyo. Kami danga barito tu, Rajo. Kini ka pakai Angku. Iyolah. Mako manyambahlah ambo di dapan pangulu ambo nan gadang basa batuah, sarato nan cadiak pandai, tahu nan bakeh batanyo, cadiak nan bakeh baguru, tiang adaik sandi aluran, payuang panji marawa basa. Indak dibilang, indak diatok, indak dipuji namo nan gadang, hanyo pabilang, paatok, pamuji, pamulia ka sambah, ujuang sambah ka bakeh Allah, ujuang salam juo ka bakeh. Di ma ujuang salam bakeh Angku Datuak, basiang di nan tumbuah, manimbang di nan ado. Tumbuah sarupo iko kini, salian iko dalam kampuang, mamak tampuak tangkainyo, inggiran sidang basalisiah, kusuik di mamak ka salasainyo, karuah di mamak ka jadi. Ibaraik badan diri mamak ko gadang di tangah padang, baurek limbago, badahan cupak nan jo rantang, barantiang barih jo balabeh, barumua rimbun nan jo adaik, babuah kato di nan bana. Buliah baselo nan di ureknyo, buliah basanda nan di batangnyo, buliah bagantuang nan di dahannyo, buliah bataduah di rimbun daunnyo. Sungguah pun dek kato sagalo itu, dek silang bapangka karajo nan bapokok, lah dicari hari ko nan elok, kutiko ko nan baiak. Sadang wakatu babungo kambang, sauah tatagak, angin tibo anjuang balayi di musimnyo. Lah disuruah nan mudo matah, nan capek ati, nan ringan tangan, manyiriahkan siriah nan sakato, pinang nan sakato, guno manyalang niniak sarato mamak sarato dunsanak kasadonyo. Bak sakarang ko ni, talatiah puntiang dahulu di bawah kumpalan tali, asa mulo kato dahulu tibo limbago nan tarjadi. Nan partamo sambah manyambah, nan kaduo siriah jo pinang, nan katigo paso jo basi. Sambah manyambah dalam adaik tali batali, undang-undang tasabuik jo muluik manih, tapakai jo baso baiak. Muluik manih talempong kato, baso baiak gulo di bibi, dalam cupak nan piawai, nan banamo adaik sopan santun. Adaik di lauik bajuru mudi, adaik di saguang bajuaro, adaik di alek barajo danang. Kok dikaji tantang si juru mudi, tahu dek angin nan basiru, tahu dek ombak nan basaguang, pandai manjago pasang turun aia. Jikok dikaji tantang sijoro, tahu di tuah sisiak ayam, tahu di bulang nan bakicuah, pandai managah manapik taguah. Jikok dikaji tantang si Rajo Janang, tahu diiriang dengan giniang, cakah dengan kaik, pandai manjago labiah di urang. Dek arifnyo si Rajo Janang Angku Datuak, lah tadanga bunyi piriang di padapuan, tagak badiri bujang janang, talakek kupiah di kapalo, takanak sampiang arum, takanak sampiang talu marat, buih makasa urang namo, tagak manatiang ka ruang selo. Jawek bajawek candonyo piriang, lego balego cawan gulai, santano pujar nan tamatang. Teko gadang mamacah ruang, caki ketek babilang tangan, heranlah mato mamandang bak ombak nan di lautan. Lariak kasusunnyo ka tangah, bajambo ka tapi, samuik bairiang, nago baoyak kiri jo kanan, basilakok kasadonyo. Aluran nasi nan ka tangah, kalau diinuak dimanuangkan, asa muaso dahulunyo padi, siranak ragu tulang, tumbuah di lereng kadataran. Dijamua di putih lunduang bulan, hari paneh jamua di lingkuik, hari hujan jamua di kaka. Masiak nan bukan alang kapalang, masiak di Singai paneh patang. Lalu ditumbuak jamua ka kincia, etan di ranah Bungo Tanjuang, iyo di lurah Sungai Janiah. Dicaliak sadonyo kincia, aia gadang bana batumbuak, bak pamo si anak roda, bapanjang tingkah batingkah, bunyi alun sasautan, bunyi lagu talempong jauah. Jamua ditumbuak nan indak basakan, alah tapi mako batah larindang mako baradak. Barehnyo putiah alang kapalang, putiahnyo bak putiah bijo limau, takalo maso dahulu sasungkek bareh di tanah, masak nasi sabalango, salo manyalo alek datang, nan litak makan dahulu, namun nasi bapatang labiah. Ba sakarang iko kini, ditiliak di panang roman, disilau di panang rupo, elok nan indak bamincano, tuah karajo alah manjadi, tuah karajo alah salamaik. Karano kiliak baliuang lah kaki, kiliak cameh lah ka muko. Juo sapanjang barih nan ka tangah, nan mintak dipaek, takuak tarangko mintak tabang. Kan indak bitu bana. Juo di kami di ateh alek, si alek jamua baratuak namonyo. Kok iyo nan harum nan ka kami simpan, lamak nan ka kami makan. Basuo juo bapajuang baratuak. Bagabun candonyo asok urang mamarun rantiang palo. Kok iyo hidang ka disatok, tolong tunjuakkan di kapalonyo, Datuak. Lah sampai ka Datuak. Bidang. Memang sampai ka Datuak, sangaik sajuak di dalam ati, di wakatu sumbayang alah juo. Basikik je jalan pulang, angku palo mandi angin, mangisi ka nan sabilah, kapalonyo bismillahirrahmanirrahim, kito sudahi jo alhamdulillah. Ah, iyo, semua bismillah, angku. Pemberitahuan, agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Manyo angku Datuak namo, silang bapangka. Laluan. Ka bakeh angku jo sapatah. Iyolah. Assalamualaikum di awal kato, bismillah di awal kalam, ka bakeh angku jo rundiang siko. Iyolah. Sungguah pun angku surang nan taimbau di dalam syariat, jo hakikat di dalam lahia, jo batin, samo lah di dalam ampu. Ampun jo maaf dipabanyak, suku jo rila dipalabih, jo kato banyak nan salah, jo rundiang banyak nan sek. Lai jo bana jo angku. Dalam. Di ma jadi buah bana di ka bakeh angku namonyo, si alek jamu namonyo ko dikasih lah sampai nan di ama lah baca. Bako bajalan lah sampai ka pantai, balayia lah sampai ka pulau. Duduak nan maraso panek, tagak nan maraso panjang, duduak nan malangkah, nak pulang ka masiang-masiang, mintak dilapeh di muluik nan janiah, di ati nan suci dek angku juo. Lah sampai ka Datuak. Bidanglah. Sapanjang rundiang ka Datuak tu iyolah dalam barih jo balabeh di lingkuang adaik jo pusako, jalan rayo titiang batu, adaik lamo pusako pisang, itulah kato sabananyo. Iyo. Baa ditumbuah nan bak seperti manimbang latihan dulu, manimbang latihan siang, dan iyo bana dek kami, namonyo kok kandak tu lai raso bari pintak, lai raso palakuan. Iyo. Ma sabalun kandak ka dibari pintak palakuan, talatik duduak nan basamo di bago basidang dalam adaik, kato surang Datuak baulati. Iyo. Cuma dek lai karano duo tigo nak direncang sapatah mananti ka Datuak ka jadi baitu. Iyo, lah sampai lah, Ngku. Iyo, namo di antaro Ngku, kok kandak ka dibari pintak nan palakuan, sabalun kandak ka dibari pintak ka palakuan, kan duduak nan di barapo, tagak nan di barapo, sungguah sangaik nan di tigo, diambiak rundiang bayo ka gundah, sipaik mananti ambo di pilihan nan katigo, Ngku. Iyolah. Ayolah, lah tarantang tulik lah, ado nan bagian, Ngku. Ndak kalau kubua dari tampuak, sakah dari dalam, sipaik mananti ambo balalu, Ngku. Insyaallah, mananti. Ya. Angku Datuak Basa. sampaikan, Ngku. Antaro kito jo Angku utang nan jadi antaro iyolah tarago tu, duduak baiyo tagak mulang. Iyo. Kok di ambo namonyo ka lauik lah basilang jalo, ka darek lah dirantang tali, kok jauah dunsanak lah dicari, ampiang lah dijalang. Iyo. Ka lalun pancarian dunsanak, bulek lah aia di pambuluah, bulek kato di pakan. Barek lah tajujuang di kapalo, panjang lah talatak di bahu, indak dapek digiliang lai. Ako nan di bana, Angku? Iyo, lah sampai dek Angku. Iyo, sapanjang kapadan Angku dalam tangah ko disimak, di mano kan iyo lah manyumpung alek kasadonyo. Jadi, di Angku kini kok jauah lah dunsanak nan jalang, ampiang lah baturuik, namonyo lah dicari, bulek mancari ampiang salayang. Jikok bulek lah buliah digiliang, kok pitih lah buliah jan, jikok ditantang gayuang nan manyambuik, ditantang ka tunggai, barek tajujuang di ateh kapalo, panjang sasanang di ateh bahu, di Angku ko tibonyo kan itu bana. Bana. Iyo lah tibo di namo tapada duku jikok. Angku nan lai. Iyo, sampaikan. Aratinyo bana, sambah jo titah dikaji, taratik jo majilih, relo jo sopan, maaf dipintak jo bana Angku di dalam. Iyo, sampaikan. Ka lalun jo bana Angku jalang, bak buah rundiang Angku tadi nan talayang ka paliang kami, pihak di silang bapangka karajo nan pokok. Tumbuah nan bak suko ni, ombak tanah angin salasai, pelang bamain di muaro. Aratinyo bana, mukasuik sagalo sampai, nan diama sagalo lah patah. Sagalo alek jamu kami, duduak nan burak selo, tagak nan sapangkah, nan tu lah tagok, indak izin dari kami sapangkah, apolah itu? Iyo, bana. Indak di kami namonyo kok kandak lai ka babari, pintak kulakuan kok lai, pantang basumuni kok indak, iyo pantang baragiah. Sabalun kandak dibari, pintak dibari, ko di jalang jo Angku Datuak. Iyo, sampaikan, Ngku. Aratinyo buah panjalang di kami, bak pituah Angku Datuak jo, badantuang gaga di ulu, lalu ka muaro, lapeh ka Aceh tigo sakai, pegang rajo alam Minangkabau, bari salancang kotak bulu. Kaji nan alun bakasudahan, disilau guru lah mati, dicaliak surek lah basuo, dikaji manyampang dalam pangajian namonyo, kok barih gateh nyato ka bawah, barih ka bawah, ka bawah, batuka lapat jo makna paduso kito tantang itu, Angku, kok tabao rendong. Lambak lampih daripado itu, tantang juadah nan ka tangah. Minum kok ndak tibo di nan sajuak, makan kok tibo di nan kanyang, kok nyampang basuo umpang nan sabareh, patah nan sabilah, rila jo maaf bamintak pulang maklum tu. Iyo, lah sampai dek Angku. Sapanjang kapadan Angku tu iyo lah di dalam barih balapeh, lingkau di pasako, dan namuah pasako usang, dalam riau tigan batu, indak kato sabananyo. Kandak lai raso ka dibari, pintak lai raso ka dilakon, sabalun kandak ka dibari, pintak ka dilakon, di jalang tu kami sabana. Di ma nyo di buah panjang di Angku Datuak, dikaji pado pihak duduak. Duduak ko sananaknyo rancak susunnyo bak siriah, rilik nan bajagong, pareh nan babatu, nan tuo, nan babului, nan ketek, nan kasiah nyo. Ba nan jadi buah panjang di Angku Datuak, barih ka ateh kok ka bawah, barih bawah ka ateh kok batuka lapal makna. Paduso kito tantang itu, nan ambo tabao rendong kami tu bana. Iyo, pandang jauah lah dilayang, pandang lah dakek lah ditukian. Kini duduak nan rancak susunnyo bak siriah, rilik nan bajagong, pareh nan babatu, nan tuo lah tababului, nan ketek lah takasi. Sairiang dari itu, sairiang riak jo galombang, di jalang ni kami sapatah. Di ma nyo di buah panjang, di Angku Datuak dikaji pado pihak minum jo makan. Minum ko sananaknyo tibo di nan sajuak, makan tibo di nan kanyang, cuginyo baririk campuang mambubuang nyo. Kok minum ko ndak tibo di nan sajuak, makan ko ndak tibo di nan kanyang. Di ateh namo silang bapangka, mintak maaf ka pakai salek jamu, kan itu bana, Datuak. Iyo tantang minum jo makan, indak ka dapek nan ka tibo, antah ka puji nan ka buliah, pamintaan lai, Datuak. Lah sampai ka Datuak. Bilalah. Di pihak iyo duduak minum jo makan, kalam lah patah rantai huluang, sabalun kandak dibari pintak palakon di jalang jo, Datuak. Iyo, sampai. Ka lalun buah panjalang dek kami di silang bapangka, di jumalah karajo nan bapokok, basuo jo bapituah, Datuak. Iyo. Si Amaik si Rajo Atin manjadi kusir batu sangka, taruih manambang karambatan. Pikia di Angku lahia batin, kabuik ka ilia, gunuang ka tingga, kok nyo maratok lurah kapanasan kuah. Iyo, lah sampai tu. Sapanjang kapadan Angku tu iyo lah di dalam barih balapeh, di bawah di pasako, di dalam pasako usang, dalam daun, di batu, itu lah kato sabananyo. Kok kandak lai raso ka dibari, pintak lai raso palakuan. Jadi, buah panjang di Angku Datuak, kabuik pai bukik tingga, tingga lurah kapanasan, itu bana, Angku Datuak. Bana. Iyo, kalau tantang barang itu, iyo lah, alah dalam adaik bana, Angku Datuak. Iyo, tantang parintah Angku Datuak, pai kami di Panukuang, tingga Datuak di Duan lah, sanang ati Angku Datuak. Indak antaro jo kito jo Angku Datuak, ditikan jajak, jajak ko mati, dipatah-patah batang ko lidah, ka baramuak dalam kain saruang, bak mancancang aia ilia, indak lah manantang patuik. Ma manuruik adaik nan bapakai, di japuik Angku jo siriah, di lapeh Angku jo doa ni, Angku. Iyo, lah sampai tu, Angku. Iyo, sapanjang kapadan Angku tu, iyo lah di dalam barih balapeh, di bawah di pasako. Kini dijapuik kami jo siriah, di lapeh kami jo doa, kan itu bana? Bana. Mandanga rundiang dari Angku tu, sajuak dalam ati, sanang dalam ati, sajuak dalam kiro. Tapi samantang pun baitu, basuo jo bacuba Angku Datuak. Nah, urang di Sungai Lasi nan lalu ka Padang Lua, lah dilapeh kami jo muridnyo si, tolong tunjukkan di Datuak pintu kalua, kata. Oh, lah sampai Angku Datuak. Bina. Antaro jo kito Angku Datuak, banyunyuk-inyuik indak tajadikan, indak mungkin. Baa manuruik pasal nan biaso, nan jalan masuak lah jaleh, jalan kalua nak batunjuak baitu. Indak nyo angku dari lubang angku kalua, dari pintu angku turun, jo bismillah angku barangkek, jo doa kami lapeh dek tenang je. Iyo lah sampai dek angku, iyo bana angku tu, iyo lah dia bari palapeh tu kalau jadi buah bana angku tu nak urang parang sabusuak, nak lalu kau parang luak. Dina tadi kami pintu masuak, di sinan kami kalua, baitu bana. Iyo, ciek je pambarian kami siko di angku. Nan jadi pambarian ko alah batu ka sajo rumah mananti tukang ka mamulai. Bingkuik lapiak, sapulah rumah. Assalamualaikum, Judan Batuah. Jan lah pangamang angku, urang pangamang mati jatuah, urang pandameh mati jatuah, siang lah bangan, malam lah bacinto angku.